Jamaa jontiiɓe men fewndo o saa'i ɗoo, men salmi on nokku kala ka hikkorɗon. Hannde kadi Alla Lanɗo newni en tintudu ka kiikiiɗe ɗoo e fewmbutugol on fewndaare e leydi meɗen. On accana men hakke, mi wumanan toɓɓe seeɗa ɗe yewten fii mun so ɓuri ɗoo seeɗa ni. Ko metran tan ko anndingol wondema ɓee ɗoo mokkobaaɓe kummaluɓe nde fedde UFDG, ɗum ko Cherif Ba, Ousmane Gawa Diallo e Cellou Baldé. Ɓee ɗoo no nodditi jamaa on fow haldi fotti, ɗum no wiyee Diallo. Ko mi kan tan on kañum kadi ñalaande adunayankoore, ñalaande fayɓe ɗo ngari lewru juin kala si hewti, haray ko ñalaande mawnde fii kañum fayɓe leyɗe adunayankoore ɗin fow muɗum. Ko mi kan tan on kadi fahin ka toɓɓe njane, min anndina wondema gouvernement leydi Côte d'Ivoire holli wonde de kamɓe ɓe tintidaaka e muɗum fii ñalaande 17 juin, ɗum ko ñalaande nde kanko Laurent Gbagbo o hewta e leydi Côte d'Ivoire. Jamaa jontiiɓe ɓen, ko ɗee ɗoo toɓɓe e goɗɗe goɗɗe mi limtaani, mi humbutan fii mun so ɓuri ɗoo seeɗa. Ko yewton ka micro ga ɗen ko Abdoul Malipan Baldé. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji. Hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Kumpital. Fahim, mi wi'en ko saɗi ko tooli ka kumpital ɗoo ɗen, mi fuɗɗorana on anndingol ɗon Cherif Ba, Ousmane Gawa Diallo e Cellou Baldé. Ɓee ɗoo ko mokkobaaɓe kummaluɓe e nde fedde inneteende UFDG, fedde nde kanko El Hadj Cellou Dalein Diallo o ardii. Ɓee ɗoo no nodditi jamaa on fow e nokku ngootu, ɗum no wiyee Dialogue. Haray non ɓee ɗoo mokkobaaɓe tato, no mi holli on non, ko tawdaaɓe e fedde ɓurnde dartaade lanɗo leydi meɗen Alpha Condé. Haray ɓee ɗoo waɗi yewtere hannde, gila ɓe nannga, awa ko hannde woni ko ɓe waɗi yewtere nde tawata hara jamaa on fow huutoray. Awa ɗo ngeli ɓee ɗoo ko nannganooɓe gila ñannde bimbiti kañum ɗee ɗoo woote waɗanooɗe ka leydi meɗen ɗoo. Ɗum ko woote waɗanooɗe ñannde 18 octobre 2020. Haray non kanko El Hadj Cherif Ba, vice-président ka UFDG, e kañum ma ko kanko kadi fahin tawa mo ko membre conseil parti on ton. Kañum ma Ousmane Gawa Diallo ko députéjo kiɗɗo, kañum woni directeur communication UFDG, maanaa ka bannge kumpiti UFDG. Kan kadi ko membre ka conseil politique, kañum ma e Mamadou Cellou Baldé. Oɗo ko kanko no député uninominal Labe on, e kanko kadi woni fahin ko halfina fédérationji ɗin fow ka koɗol e ka misiddaaji. Awa ɓee ɗoo tigi tigi on ɓe holli, ɓe waɗi yewtere e batte tuume ko ɓe tuumaa kon wondema haray hiɓe faalano jiiɓugol o laamateeri Alpha Condé. Haray non no ɓe holliri non mi fillaade. Jamaa leydi Gine, no anndirɗon non, meɗen nannga soka ɗoo ka suudu ñaawiidu mawndu ɗoo, heɓi lebbi ɗuuɗuɗi. Ko men kasalamokooɓe e woɓɓe goo ka baŋŋe politik. Ko men kasalamokooɓe woɓɓe goo, sabu meɗen waawi yewde yewteeji ɗi tawata jamaa fow nanay. Ko men kasalamokooɓe woɓɓe goo tun. Ko men jogitaaɓe non kadi woɓɓe goo hara naa fii ko yaade politik maa fii goɗɗum goo. Kono haray fow e muɗum, hiɗon anndi, meɗen anndi, en fow ko huunde wootere nde wakkilanaade fii muɗum. Ko sabu ko men dartani dartagol fii yo goonga ñiiɓu ka leydi meɗen kon, ko ɗum waɗi si hawri tigi tigi on meɗen jogitaa ɗoo. Haray non menen, men wakkiloto, men jokka mbaggu ngun haa goonga daroo. Fondo amen on ko e Lagine hetto, Lagine wona leydi démocratie. Démocratie wona ko ñiiɓi e baŋŋe leydi meɗen fow muɗum, hara mo bee hettay haqqe mum on, jamaa fow heɓa nafoore e nder muɗum. Ko ɗum waɗi si hawri, menen, miijo amen tigi tigi on ngon, e ko honno men waawata tabintinirgol ɓuttu ngun ka leydi meɗen ɗoo, ko ɗum waɗi si hawri meɗen faalaa ko wiyetee kon dialogue waɗu. Ɗum ɗon ko huunde maapinde ɓiɓɓe leydi ndin fow muɗum. Haray ko ɗum waawata nafugol en fow wonen nokku ngootun, jonniren juuɗe, wonen hejjuduɓe e ɓantal e ɓuttu wona e baŋŋe leydi meɗen. Haray non meɗen tanƴini wonandema ɗum ɗoo waaway wallitagol fii yo polgal moƴƴal heɓo, fii yo mo bee yo anndu ko honno haani waɗugol ka baŋŋe politik e fee leydi men ndin. Menen, men kammbanaama, kono non ɗum ɗoo waawataa gasude. Hay si wonii mo bee amen wakkiloto, meɗen dariti dankaran ni fii kala meɗen ka suudu kasalamokooru gaa fii teddingol e sariyaaji ɗin. fii teddingol haqqe neɗɗanke on. Hara meɗen faalaa yen fow yen hawtu fotten nokku gootun kadi fii dartanagol e neelle e fondooji men ɗin mo bee hettu haqqe muɗum. Kono non haray ɗen anndi ɗii cuuɗi halfinaaɗi inneteeɗi institution nationale maa internationale, tentini institution nationaleji ɗin, hara ko cuuɗi ɗi tawata hara ko ɗi woni ko jama on kadi woni ko wonani, kamɓe kadi ɓe haani wattangol yila. Miɗen tanƴini non wondema fewndo o saa'i ɗoo ko fondo mo tawata hara waaway wallitagol jama on fow. Ko fewndo o saa'i ɗoo won ko wakkilotoɗen, daratoɗen, dankaranoɗen, haɓɓen sentiiji men ɗin, hara naa haɓɓugol sentiri on haɓɓiri woo, ko fii yo mbaggu ngun tabutu, goonga daroo, hetten haqqe neɗɗanke mo bee leydi meɗen Gine. Gineenjo kala ka o wontiri, haray mo haani wakkilaade, o darito o dankaranno, fii yo demokarasi on tabutu, fii yo ɓuttu e ɓantal wonu hakkunde ɓiɓɓe leydi ndin fow muɗum. Haray ko waɗi batte junngo e ndii kaydiire ndi mi janngi ɗoo, ko Ibrahima Sherif Ba, ko kañum woni vice-président kañum conseil politique on, Ousmane Gawa Diallo, ko kañum woni directeur communication, membre conseil politique e député kiɗɗo, kañum e Mamadou Sellou Balde, halfinaaɗo kañum fédérationji ɗin ka koɗol e ka misidaaji. Kumpital. Fay e heddoto ngon ɗon senngo, min anndina wondema kanko kadi Colonel Mamadou Alpha Bari, oɗo kan kadi woni ko waɗana condamné hannde e ndee ɗoo alarbaare 2 juin 2021. Haray non hiɗo ngeli ko ka suudu e cour d'appel Conakry, ɗum ɗon o waɗanaama, o happanaama duuɓi 5 kasalamokooji e nder ɗin ɗon, maanaa hitaande wootere ton, maanaa ko kambuye. Awa ɓe wi'i kadi ɗon o yoɓay mbuuɗi alamaani e ko wi'etee kon miliyon 140 kaalisi meɗen Gine, o yoɓay ɗum e o aadinjo inneteeɗo Ibrahima Diallo, on ko njulaajo kummaluujo mo tawata no jokki faahin fii ƴantugol mbuuɗi muɗum e baŋŋe kañum e senngo kanko oɗo halfinanooɗo yewtugol e innde Gendarmerie Nationale meɗen Gine. Awa hara non e yaltande nden ka ñaawoore ton, awa haray avocatɓe ɓen holli wondema, awa e tigi tigi on hiɓe maapi moƴƴa moƴƴa, kono ɓe ƴettuno konngol, ɓe waɗi yewtere. Ɓe holli wondema e kamɓe wi'eteeɓe garde pénitentiaire ɓen ɗoo, wonno ko ɓe sakkiiɓe. Kono e fey muɗum, yewtere nde wonno ko laati. Ɓe holli wondema, ono faamirɗon non, kanko Colonel Mamadou Alpha Bari, o ƴetti konngol, o wi'i wondema, no faamirɗon non, mi waɗanaama condamné e duuɓi 5 timmuɗi e suudu kasalamokooru, kañuma e hitaande wootere, hara ko kambuye. Awa kadi ɓe wi'ila wondema, haray e ɗum ɗon ko mi ittay ɗii ɗon mbuuɗi. Wo kono ɗon anndi hara min ŋalɗinaalam. Fow no anndi ko ɗum mi habbinoo. Kono fow e muɗum, e nee ko ɗo mi habbinoo, kono mi waawataa wowde innde hay e gooto ɗoo ɗen. Kono hiɗon anndi, miɗo anndi, ɓe jaɓaali mi waɗa yewtere. Ɓay tun hiɓe anndi, si mi wanno yewtere nden, jama on fow faamayno ko honto goonga kan humii e ko honɗum woni honɗum, jama on annday ko sabu honɗum mi nanngiranoo. Ko ɗum woni ko yewti kañum Colonel Mamadou Alpha Bari, ɓay o yalti ka suudu ñaawirdu. E yewtere non e kumpiti laaɓuɗi poy, procureur on way wasi hawri kambanii ittugol kanko halfinaaɗo garde pénitentiaire ɓen ton, ɗum ko kamɓe kasalamokooɓe ɓen ka cour d'appel ton. Wo si hawri tun mbodo, maanaa filmu, kanko Colonel Mamadou Alpha Bari on, o feƴƴi e télévision fii mo tuumiraa nguya. Haray oo ɗoo o kambanii mo, kanko procureur on, wondema o ittay halfinaaɗo kañum kasalamokooɓe ɓen ka suudu o ñaawirdu. Kumpital. Fayi e yewta e fewndaare leydi meɗen, min anndina wondema masiibo laawol waɗi hakkunde ngol laawol gila Dubereka haa Bofa, e no ɗum ko National Conakry Bofa. Tigi tigi on, gouvernement on woni ko muññintini ɓeynguureeji faatoraaɓe ɓen. Hannde e alarba 2 juin 2021, ko tele wona e 6 heures du matin, minibus hun ene woni ko woopiti laawol mum harno fokkiti tigi tigi on Koba Conakry. Ko on ɗon woni ko tawata ene camion moolanaal ngal woni ko iwri ɓaawo muɗum ene jirgiti, maanaa fondo kañum minibus on kun. Ɗum ɗon waɗi fewndo oo ɗoo ka maakiti ka wiyetee ɗon Kubiya, ɗum ko ka sous-préfecture Dubreka. Hara non ɓe holli wondema e batte o masiibo laawol ɗon ɗen, wonno ko yimɓe njeetato, e nder ɓen ɗon yimɓe njeetato heddiiɓe ɗon, no tawa ton ɗen sonnaaɓe njowo, paykun gootun. Awa kadi ɓe holli wondema e yimɓe 10 kadi woni ko barmi, awa hara ɓee ɗoo fow maɓɓe ko wonnooɓe e kun minibus no wi'ee Kaari Ñaas, ko ɓen ɗon fow woni ko barmi. Hara non kamɓe yahunooɓe faabagol ngol ton, wonno ko ɓe hewti kisan, ɓe walliti, ɓe naɓɓe ka labutaani Taneene, Ɗon e ɗum commissariat central on ɗon kañum kadi wonno ko woɗi waɗugol senndigol guɓe e conndi, annde ko hombo woni hombo, ko ɗum waawi yaltingol ɓee ɗoo faatiiɓe, anndike ko njelo faati e nder mum, ko njelo woni ko barmi. Haray tippude e ɗum, e gouvernement men on e baŋŋe kañum laamateeri ndin ɗoo, woni ko muññintini ɓeynguureeji kañum ɓen ɗon faatoraaɓe, haray no terani kadi faahin ene ɓee ɗoo ɓe tawata hara e barmi kadi, kamɓe kadi yo ɓe ndikku. Kamɓe kadi yo Allah sellin ɓe e hoore no haaniri. Si feƴƴi ɗon, men annda wondema ka saare Nzérékoré, maire commune urbaine Nzérékoré on ko Moriba Albert Delamo, kanko kadi dey woni ko o tintidi e kamɓe conseil communauɓe makko ɓen ton, ɓe ƴetti fondo, on fondo ko fee ɗiɗo soiréeji waɗtiɗi jemma, maa ɗum waɗugol musique e nokkuureeji heewɗi e baŋŋe saare Nzérékoré nden. Awa haray jamaa on no wulliti, jamaa on holli, sonja on no laati e nder muɗum. Ɗum no wonde sabu hay jannganaaku ɓen waawataa waɗde révisionji jemma. Awa haray non tippude e ɗum ɗon, haray gila ɗoo ene o ƴetti fondo makko on. O wi'i wondema waɗugol musique maa ɗum kala sonko woo sonko ngo tawata hara ene haɗay kawtal ngal maa haɗay hodduɓe ɓen waawata waalagol, ɓe waalo no haaniri non, ɗum ɗon toŋaaka hirsa. Gila ɗoo han, gila e 0 heure on, tigi tigi on, haray ko honɗe ñalaaɗe woni ko itta e ɗum ɗon? O wi'i wondema ko newna waɗugol soirée ko ñande 31 décembre, maa ɗum 1er janvier, hitaande bee hitaande. Kono ko hedditii kon e ɓaawo ɗum ɗon, ko ɓe waɗi ko ɓe watta kon ɗoo e 0 heure yonde. Si 0 heure on yonii, haray ko mo bee deƴƴutu, jemma heɓa no ɗaanora, mo bee hetta fondo mum on, mo bee hetta haqqille mum ɗen. Haray non nden yewtere ɗon, nde waɗi e ɓaawo ko tawata kon hara e neele tummbundiral mawlanangal waɗi hakkunde kanko maire on, ɗum ko maire Nzérékoré on, Moriba Albert Delamo, kañum e conseillerɓe ɓen, e kañum e chef quartierɓe ɓen, e présidente sonnaaɓe ɓen, e secrétaire généraux ɓen, e quartierji ɗe 22 kala e baŋŋe laamateeri makko ndin. Ɗum ɗon wonno ko waɗi ñande 28 lewru mai e feƴƴu ɗum ka commune urbaine Nzérékoré. O holli wondema nde toŋŋande makko nde o toŋŋi ɗoo, kala fajjuɗo haa ƴawti sariya on, ƴawi keerol ngol, haray oo ɗoo o lannete mbuuɗi alamaani ko yahata wona e guluuje 300 kaalisi meɗen Gine, ɗum no wiyee 300 000 francs Gine. Haray o wi'i wondema gila ɗoo hinaa non e goo on nii sifa oo fondo no ƴetteede, kono himo tanƴinee ngal ɗoo, oo fondo mo kanko Moriba Albert Delamo ƴetti ɗoo, waaway ene hewtude e yimɓe marɓe faamu mo bee gollitira ɗum ɗon, hara sonja on waɗaali e nokkuure wi'eteende nden Nzérékoré. Kumpital. Si feƴƴi ɗon kadi faahin men anndina wondema ko lewru juin wonɗen ɗoo, hiɗon ngeli lewru juin kala si hewtii, haray ko welo-welo fii kañum fayɓe ɓen. Ko ñalla adunayankowal fayɓe ɓen. Haray non ɗon ngeli ko e ndey hitaande e 1996, ɗum ko leydi Afrique du Sud, woni ko ɗum wonno ko sincaa e sabu sonja no yaltuna e fayɓe ɓen ton. Haray non ɗon ngeli ngal ñallal ɗoo, maa wi'en nduu lewru, ɓay wonaa ñallal gootal, lewru juin ndun fow, ko lewru ndu anndanɗon hoore mooɗon, fayɓe ɓe no haanaa wakkilaneede, ɓe dankitee moƴƴa, e kadi ɓe hettine haqqeeji maɓɓe ɗin. No tawa e nder ɗum ɗon, wallugol ɓe, ɓe heɓa kaydiiji jibinannde, wallugol ɓe, ɓe naata ka lekkol, dankitagol ɓe, ayna ɓe, hara ɓe waɗaali golleeji sattuɗi ɗi tawata ɗin ɗon waaway sonjugol fonde haqqille paykoy koy, fii wota ɓe ƴoƴudu ɓe njenda e haqqillaaji bonɗi, tawa sonjay neeniraaɓe maɓɓe, sonjay baabiraaɓe maɓɓe, maa sonjay jamaa on fow muuɗum. Kumpital. Ka leydi kawtari men ɗoo, en fuɗɗoray e funnaange meɗen, ɗum ko leydi Côte d'Ivoire. Gouvernement maɓɓe on ton holli wondema dey kamɓe e neele ɓe lanndaaka e fee ñalaande 17 juin ɗoo fii artugol lanɗo maɓɓe kiɗɗo Laurent Gbagbo ka leydi Côte d'Ivoire. E yewtere kañum porte-parole, ɗum ko yewtoowo innde gouvernement leydi Côte d'Ivoire on, hiɓe nama Amadou Coulibaly, oo ɗoo holli ñalaande 17 juin nden dey ko ñalaande ɓannaande. Awa haray non ko kamɓe inneteeɓe FPI Gore ɓen, e kamɓe woni ko toɗɗi nde ñalaande fii artigol kañum lanɗo maɓɓe kiɗɗo, mo ɓe fof ɓe weltori e sabu ko accata kon e baŋŋe ndu suudu inneteendu La Haye ka suudu ñaawirdu addunayankooru. Haray non ɓe holli kamɓe laamu ngun wo ɓee ɗoo inneteeɓe FPI Gore lanndaaki ɓe, ɓe yewtidaali fii mum, maanaa ñalaande hinaa ñalaande fottanaande. Awa kono haray fof e muɗum e communiqué waɗaaka ɓe hendii mo, kono anndike non ko baŋŋe hikkondirɓe e kanko Laurent Gbagbo ɓen, ko ɓen waɗi on communiqué, ko ɓen woni ko holli kamɓe dey lanɗo maɓɓe on, e kiɗɗo on o artay leydi Côte d'Ivoire ñande 17 juin. Jooni non lanndal ngal ko lanndal mawlunal ngal. Taw si hawri kanko Laurent Gbagbo o artay e leydi Côte d'Ivoire ñande 17 juin, lanndal mawlunal ngal. Kono haa hannde ñalaande nden nde waɗeede to ñalaande mawnde, hiɓe waɗde inngiri ogoroore, hiɓe waɗde hebilaare mawlanaande, wona baŋŋe secrétaire général on ka Front Populaire Ivoirien, FPI Gore, no wiyee Front Populaire Ivoirien Gore, oɗo e kanko e yimɓe makko ɓe tawatara no yiɗi fahin lanɗo maɓɓe kiɗɗo, woni ko nodditi jama on fow, hara ko yeeso humpiteeɓe ko ñalli. E ɓaawo non ɗum ɗon waɗi mintaaji seeɗa tun ko yewtere nden waɗi, haray oɗo ministrejo halfinaaɗo e hejjindingol ɓiɓɓe leydi ndin ton, ono wiyee Kojo Konan Bertin, oɗo holli wondema dey ene ka Radio France International no wiyee RFI, wondema fondo FPI on, ɗum ko Front Populaire Ivoirien on, ɓe waawaali faamondirde e muɗum, kamɓe o anndaali, o humpitaaki. Ko ɗum le ko kanko woni ko yottinta nele ɗen e innde kañum gouvernement leydi Côte d'Ivoire. Humpital. So iwde ɗon e yaare Mali Bamako, e fayin leydi kawtal men, ɓen anndinan toon kañum kadi e neele hiɓe habbi toɗɗagol mbattulaajo arano gouvernement maɓɓe on fewndo ɗo saa'i ɗo, ɗo ngeli koye laamu rewo feƴƴooɓe woni. Maanaa hiɓe darorde koyal ngal gootal, ɗum no wiyee transition. Awa e ɓaawo ko kanko lanɗo maɓɓe on, ɗum ko Bah Ndaw e Moctar Ouane, ko ɓe lanni kon e joɗɗintingo, e ko ɓe waɗno démission maɓɓe o, maanaa ɓe wi'i ɓe acciti laamu ngu ɓay woni tawi ma ɓe accita ngu. Awa ɗum wonno e nde yontere feƴƴinoonde, haray fewndo o saa'i ɗo on wonnoɗo vice-président maɓɓe, on ko colonel Assimi Goïta, oɗo gila ɗo woni ko kanko woni fahin ko addi fewndo o saa'i ɗo laamu rewo feƴƴaawu e leydi Mali Bamako. Fewndo ɓe darori koyngal gootal, hiɓe hebili, hiɓe faala ndaargol ko honno ɓe waawata sennditirgol e poste ministreji maɓɓe ɗin 25 hakkunde ɓiɓɓe leydi ndin ton. Ɗum wasi hawri fewndo o saa'i ɗo, e neele hiɓe habbi e toɗɗagol aadenjo mo ɓe faala on, mo tawata hiɓe faala o iwru e nde fedde inneteende M5, hara ko wonta premier ministre e kañum leydi Mali Bamako. Awa tigi tigi on, haray hiɓe ɗon ngeli communauté internationale on fewndo o saa'i ɗo no habbori ɓe ɗum. Fii kala ɓe waɗanaaɓe e ne sanctionji, maanaa ɓe tonnganaali ɓe ka baŋŋe jawle, kono haray ɗon geli e kañum leydi Mali Bamako ndin no yaltina e waadu inneteengon CEDEAO taw. Awa ɓe habbi e toɗɗagol premier ministre maɓɓe on leydi Mali Bamako. Awa ɗum ɗon no tanƴina ko waawata laatagol kisan, hara ko aadenjo anndaaɗo mo ɓe tanƴini waawa nafugol leydi Mali Bamako. Awa haray fahin e nder ɗum ɗon, hay si woni fewndo aranun ko ɓe ƴettuno laamu ngun, ɓe raɗi Ibrahim Boubacar Keïta, ɗo ngeli ɓe waɗanano sanctionji, ɓe holla wondema e piiji hewɗi ɓe waɗana, kono e ngal ɗo, ene ɗin ɗon sanctionji waɗanaaka ɓe, ko sanction gooto woni ko ɓe waɗani ɓe, haray on ɗon ko ittugol ɓe e nden e senngo kañum waadu inneten ngon CEDEAO. Humpital. Ka leyɗe adunayankooje, en yaara e leydi Russie, min anndinan toon kañum kadi e Russie toon, haray ɓe ƴetti sariya keso uddutuɗo e neele laawol fii raɗagol ka baŋŋe électionji opposantɓe ɓen fow. Haray non ɗum ɗo jooni ene ko wattango yila. Ɓe faala hara e neele kamɓe opposantɓe ɓen ton, hara ɗum ɗon ko ɓe anndu fii laamateeri ndin, hara ɓe ɗaɓɓe e maɓɓe laamu ngun. Kono non inneteeɓe sénateurɓe ɓen leydi Russie, kamɓe ɓe ƴetti on fon ɗon hannde e alarba 2 juin e 2021. Fewndo ko tawatara e neele sariya on no toŋi weldiiɓe ma mojobe humondirɓe ko innetee kon terroriste, ma kala marɗo aalaaji anniyeeji bonɗi waɗa ɗi masiibo e baŋŋe leydi maɓɓe, fii ɓe tawde e ɗen ɗon woote. Kono haray ɓe holli wondema oo ɗoo sariya keso mo ɓe ƴetti ko sariya dey mo tawatara e neele opposition on sonki, ɓe wi'i kamɓe ɓe yi'i ɗum ɗoo ko laawol goo ngo tawatara ko pottingol ɓe fii wata ɓe tawde e woote suɓa-suɓa on députéɓe ɓen ko saatinaa kon e lewru septembre aroowo. A wara non Conseil Fédération e kañum leydi Russie ndin ton, ene ɓe waɗi ɗen ɗon woote e yimɓe 146 woni ko suɓii ɗum ɗon. Hare non ene baŋŋe fondo on sariya ɗon mo tawatara ɓe ƴetti ko kamɓe député ɓen ɓe halli ɓe foti koyen waɗum. A wara on ɗon hannde kadi ko hommo woni, ko honɗum woni ko heddi e makko, ko ƴettugol batte junngo waɗa, awa ko lanɗo leydi maɓɓe Vladimir Poutine, ko kanko woni ko habra ɗum ɗon fii wattango yila, hara kamɓe opposition on dey haa laamu maɓɓe ngun ton hannde kadi woni ko satti e baŋŋe leydi Russie. Kumpital. Musidɓe yiɓɓe jentiɓe men fewndo sa ɗo ka baŋŋe kumpital, ko ɗee ɗoo toɓɓe men marno ko men holli ton ka kiikiiɗe ɗoo ɗen. Ko hewtunen on haala kan no mi holli non ka fuɗɗagol ko Muktar Buruwal Ba e Amadou Diallo. Yewti on ka micro ga ɗen siɗɗo mo manɗo sono kala e saayi Abdoul Malipan Balde. Si joññolaaɗe jaɓi, hiɗen saajere ɗin. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.